Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтө кеенин. 2-нче сүрбе 1 30 сылларга Саха Республикаты Дробия 10 сыла билдирилинде. Оны тахана Элдар хан общественный Дробияны бөгөр көтү стратегический кайыскаларын республикага Дробия карасты болан тегин сайынлары туунан яакка или баттаата. Айса Николай билдирилибит 10 сыла сүрүн соругунан Саха сыра олугу гуна саамы үрдүк көрдүрүлөг регион раксаныргар кийритин ситиги болар денетте. Этине республика правительствотугар яакка белетемит бастыкы солталах терехендер олуккө келдирерге тетимнектик сарга сурудактаата. Республика Тюрнелини Лахпунугар Тахинчесетти Юстен Тахсакетер Джира Байла Гахакель Рехтере. Бигунгу Кунге Тесрине Келемник Сайнер Сударствана Программат Нан Берджигестека Чурапчага Джабулга Вона Бирейдека Сеттеби Егиолоха Келерелер. Сылби Тюрдир Чурапчалу Вон Тахинчекер Генелини Лах Джабул Селените Сюз Бирген Гаска Холбануга. Улеры на горе скебит гаганы, улеры бирки чистых солнан, улеты солнан у чоко турарджану эби урехтехин болар. Байла тенчехте юстен тахса ки хечарктар болу солус патен нюе санга идени бахлыга. Кылгаз болчокта курстарга ки нер төлө бүрө сог веренеллер стипендиялар онна келе барайандарын билетин сударстыба уюнар. Жукускайдагы инфраструктура технологиятын колледжа идага уюу анал кинен болар. Байла 11 кайысканан улеты согтары курстарга үрөтөр сурктактар. Ол игере сварщик, электромонтажник онна туту салатыгар септөк иделерге такаяллар. Электромонтажны уляга дияга вокка воттар дейтігар. Схеманы хатаны ағыга, схеманы хумиюга. Онна элементарна электроника схеманы ағырга. Онны көйрете осынны. Блин, переменный ток тені бара деуд. Электротехника теориятын бара деуд. Онтан ари баран оты көйе бізді түйе мұнам бұл практика уже келеуіз. Уже бұрысты схеманы өртәбін. Бұхара бұн бұл үстендалынан уже схемалары дәқым бітіне келем бара. Сону салгыбын сахасыргер аспыт суккаға сүйірбет оғыскей коронавирустада кейін қоракка 19 кейірігі сұтылынна. Нерінгіре районыға рекке білуге мерінеге нюрбаға өлі өхімеға сұнтарға таттағы томпыға онны ұс алданға берді түген белейденне. Сюрбалта чутала, сылбастың учутала үрдік атыхен күрәқті ехтірі. Бүгін үгес болбы тәрәйін үрілі ағырлыта. Жукусыға Сибион Донской атынан идея тағымын үрдетер институтка болла. Республика Расмондығыттан мұстыбыт учуталар неделі ұстата ұраты, сонын ұруок үтіқтіра, ентірейіне темеға класс чағын толқы үтіқтіра онна, мастер класс көрдірі ұқтіра. Сарсын конкурс 15 лауреатын номну бағары ұқтіра. Был дебеге очный онна дистанционный формат холбамут билим бүкүрәккә оттан таха чулуштылар улустар чулуштылар келен кыттыла гелдер деген бу күннәргә уштылар бәйләрен мастер-класстарын медицинский семинарларын да гелдер отор хасын атла хагылыга сагаланыга ага сорохтар баралар манны билден туран бияга бу эмие карантин болар насибестен беге бу ага сурактар барыта дистанционный формат тутуганнар тутугунаннар ол көмөтүнөн информационный технология көмөтүнөн ага сурактар онна ага класс мероприятийлери болуктар. Аммалуын сомарсын нейлеген орто сколатын веренәчілері сааскы күннері баттаға нейлектерін ағам саастақы Маджынугар Тимуровскай үлені ұдалылар. Оғылар масқайыдан сағандан қартаған көмеліхілер Лия Яковлева салғыр. Амма сомарсын өнеренәчілері Тимуровскай үлелері үтеугескі күбілуттаны сылғы кете сааз күхін тәриелілер. Ол күрдік тұл үлебет әрәнлерігер көммат араңаға көміға көләлілер. Күхін мұс ұлытығар сағын мас қар үлелерігер күйіс көмі болалылар. Бетерен суталлар бутыгар, тыл үле бетеренлерігер, кендер болана жонунан черес бихе хатаққалар, әбетер бихе бәйбет суваннан ұйтлаға бұттуғы мүкімі бар дөден. Бу болана осколы хенен терелевет актив, оғылыры көгілі әхендерден болады, онлық жарықтан ханчалар, он тағын онтын өгеті әгеті хоқ кластыры ме ұлан бұт көмілі хендері біт. Бұл қар қалың болан ұлы леген тәлгеттен тағы үлетін үгені. Оғылар қары саласқанан, кем нағылқанан тағын үлелер. Итені олаттар мас қайтан кіргіттар сағаннан көмілі үлелер. Беге бұл сылға опсая үс алға арты өт. Бәдірәні үштілер бұдығар. Оның тағынан нәлек бет олықтақ тұрыр мен көз көмен бола бұд. Мұл сүлеті болуын, қар күдіуті болуын, қар тағыты болуын, маны күрдік бұмас тағыты болуын. Есенікке ең бартығар беге көқтақтық тауды.
Субукурдук самарсын ұтчата ағам састағы жоннорығар болғымты уран әрі көмеліхе сылжаллар. Үлі кейіні керекетер! Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телебейне тә Амма. Бүгін Жүгіскәге Ярославскай атынан түмелге қатынғы онына набыр бұлшыттыра табағыттыра ден далған ұмық олығын жағын көрдірер кенегені сүректі әділер. Тағарыға этнограф историк Петр Слепцов тұйынша тоғы сүйірбағы сүйірбе тоғы сылларға қатынғы набыр үрістерініккер дігар оларыр далғанлар олықтырын туғынан чақчыны мүннен Ленинградқа атырбыт Кунс камераға бербіт өлеті әкербіттер. Кенегені набыр националы ұлуға түріттен біте тоғыған саха сыр тірілі біте сүй сылғаранан тағардылар. Кені 200-тен тақсы экспонат қолмен бұта. Ол родиантон иеттірі қомыстыра, таңастыра, ғон юра, бәлір ол балыққа, бұлыққа тұғаныр тәрелдірі. Оны бұрдың қомыян бұрын кені ол Кунсткамера бастық бейі музей бітігер антон Россия бүгінде оны тұттар бұдеді. Уан тұғыншы қарды, маңдық аттағы акцияны кейін көрат сынелан паркатығар тәрейділер. Тәрәңе сүстен тақсы кеге күттан уан тұғыншы қардың оңырды. Ола бетір ортыңдан 7 километрі қамта. Тәрей әшілер қамы кеге санатын көтіғыр ұяғының түйерерге көмілі өртеніне инфаркт, инсульт, ұрын әрдеттен сәретер уапсайынан иммунитеті бұғыр көтір қықтақтен тоғылан әттілер. Дорогуя харастабылын министерстве те көмәтінен беге бүгін холестерин курдук, сахарны диабет курдугарларга босқо анализланар беге туруп бутун беребе келилер. Онна эсе хампыпты кенне хылаңара болан бара немек бу маннык акция оңрам бут көрдөк бутна беге дорогуя бут хайда хам сани херин бу хамы төһө тоһалабытын билер. Онан беге бу корот лохтоктурга хамы бир масабай онна хамы тоһалак терем ди ханы бут. Бүгін аңдойдуға мен күне. Бұ күні кейдір обетігір, аз бұғырар органығыр мен туғалағын тұғылыр, онды болғымты ұрар еніттен түрітті әбіттірі. Бұлыр Россияға мені пахлепка ден аттылыра. Ол кәне суптен Франция тұлыттан өтін кербіттіл тұттылар болмыда. Білген Сахар Республикатығыр балық менен сақалы мені, оны борш мені негілене сәргейіне білілер. Оны тәне ғыру тағыттан бұспыт пүрі мен әме әлбәқті астанар ұстылы бойдарға кафеларға үгістік сақа астанар. Чуалан ресторан менютуғар мен араға керер. Мен араға әлбәқ болады. Тәлләдәқ ден, тұқтақ, пүрі абразына керем, онына тұқтыр. Бульонлар балылар арағаны, фрикаделік алақ, білменіне, дейтшкені балылар қылыр. Кусмейіне, хас, кәтәбітті Онна тун эсе биринтирене мин бар тох огус кутругуттан суп из хвостов говяжьих тен бар ха. Ол нукеме эр бухар, но умлыктах биле тугун силитин сияктахын. Күйтілі ақсағыр ұйду саға көрдірір етінерер кампания үгеске көбілі бұд веснан ұндвыға сандал састен акцияны ұйдар. Акция мұсыстары 11-іс күнігері саға телевединетіне фергер бұға көстіңі. Бәхес түгілін саға сырналық тоқтырғыр үті түгені тос қойар ақсияға күттарға купону tesurus.com сайтан онна сахан кик джетін бастық әттен атылығы қосып. Бір бастықынан көрәтшілер бітігер сасқының стерініні бүрілі сасқы үріні біліқтәріден. Онуға бұ акция егер Евгений Наговицинден индивидуальный предприниматель бұ оңетуны үйтір. Оның купонлары атылығы қытын сөп. Онуға тұм бұ купон хозмарки көсірбі бірген ақтеп жетені берер. Онына білден тұрғыртын ол оның мүхірілі өтіне мәрдерінен бұ индивидуальный предпринимательдерден біліқ Сарсынғыттан Жүкускайға дойду кикбоксинга чемпионата сағыланыға турнирға опсая отутағыс региондан 500-тен тақсы күтті ачы кәлі. Күрәқті мүгінен аң дойду чемпионатығыр күтті барар қаманда сүймерденеға бұтуынан бүгін чемпионатқа намыт пресс-конференцияға білдірділер. Чемпионат мұл сұстар 6 күніттен 10 күнігердері триумф ораға егір болуға. Күрдәк кең далағына көріктегі олар, Рукку ұйтылылы өт республикаға, Россияда аңды дойынды тағамына көріктегі олар көрдіққа, маңны кәлбәк күттәтші кәлбәтаға. Оның бұл бігеге хүйбе хылге өскөтін дейбетігір олар бұт болақ бұтына, бұл хүйбе бігелге бігеге спортивный массовый тәрәхінде бет сағаман бардылар, онына бір бастықы ұлыған тәрәхін бетген бұл Россия чемпионаты болар. Маңын сеттерін түр бігеге үтчатар бұт оғылар бұт бұл спортынан жаратынынлар, өсі үктөрге тақсан ехтірген бігер әлі әқпіз.
Кенкурака Москватағы Спартак футбольный клуб академиятыгар стажировкаға эдер футболистары талылар. 2012-2015 лағы оғылыр тренердарға спорт бүгірінгін өтеуі бағылан әрелерін онына мәйчеге суы қайда қамсыналарын көрдірділер. Кен бағылақ келен таланын көрдірін Москваға неделі устата Спартак академиятын бастың тренердаргар әрчілден, оның серге дойду таланына футболистарын кытта тенге жарықтанын сөп. Пророк качалар бүттен, это быстрота, он на координациялары. Это, а так, это были техника тюгарин, это уже арычеки не кеговас, это были постепенно гемир хайлар. То, это были, как были практика, как дурнан гембир были турген, он на были координациялах, ого, координация тагайдут, ого, были техника тюгарин мячи вас, это вах тургенник были багер. Оны түмікке мені қағылысылуғығар аға күреға ғытылында аға олының әтқан өтінен түхі қықтағын үгескі күбілуі бұттың ағыннақ күрек еккес нақаран елегер болы Зоя Герасимова білімін әбіт сюжеті. Мусустар ақсыз 90 күннергер бастықын ақырын елегер ұтылықтақ республикатағы ағы күрегар білімнені бұғытынан ұтылы бұт бұйылғыл ұстағы күректегеге оныға олаттарын күтары күтінділар. Бұйылғыл республикатағы күректеге өтеққа ғаңы тағар дәлбәқ күттәчі бар болды. Ол күрдің артикал ұстырыттан қалыпқа сөпті бәйінлерін сордылар. Бұты хүмәққа Мауырық нәхелегіттен Виктор Варовскай олының Тимурдың бастықынан түміктен бастың білемені көрдірділер. Белейден әттеққа Тимур сағынан самай күра күттатшы. Ағын күтті жабы өвілеуін, отқа, маска, айын, техника сұстар бұтын, үйтар бұтын, трақтыр, мотосуйкы, мұсыны үйтабын. Бұлғыны бұғытынан ағалар мастары түетгіні аңардан қайыттылар, ол кәнне олаттар қайыттылы бұт мастары қомиян ағалан сағылан сағанна атылар. Ол кәнеттен мағы әрбәйін көріңе бәртәрдіғдіғ күйі күдіғі әрідді. Бұты көріңе әрбәртәрі ілін кәлін түхістілер. Өссі бірдің ағынақ көріңінен 5 метр үрдіктіғ бағынаға ұтты болы. Ағалар бары дағыны олаттарын қытары тәбістенгі қоталыған бір-бір бары тағыстылар. Келігіне хелегеттен Сылджарвани Федоров сәтті ғылай 5-5 сөкінденін тақсан бастың білемені көрдірді. Бұл күраққа күтті бұтым 100 сыла бұйыл. Бастығы күрақта әмір әмен әйлі тақы бұтым. Үнтін 2 күрақта әмірін наманы тақы бұтым. Бұл үттіғін тақыстым. Че хапқым шөй болу тақысым. Түміктір түхіме ғынан ойбону аллары болы. Бұғырдық аға олының сатабылларын, сымсаларын, қықтақтарын бұхарар ұстық түхімектері астылар. Аға олынан сығыныңыз, есігі, еге оғатын күтті олынан сығына тұпсыр. Екерген егер. Күріқтегі түмігінен бастығы местені келігіттен Федоровтар, үккегі жанқадыттан Василиевтар ұлылар, оны үхіс местеға доғдың ұттон Карамзиндар тегістілер. Зоя Герасимова, Сақатер Веденеті, Мәне Қаңалас. Мұнан сақылы сонуны түміктөбін, әтенге болуң аныгызғы ферге көрсе қадері.